Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшакансем, халӑх пухӑнса канмалли вырӑнсем хатӗрлес текенсем, историллӗ пулӑмсем пирки ытларах каласа парас текенсем. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева халӑха тӗрлӗ ыйтупа йышӑнчӗ. Унта район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те онлайн мелпе хутшӑнчӗҫ. Канаш районӗнчи Уҫырмара ача сачӗ пур-ха. Анчах унта стена ҫурӑлма пуҫланӑ. Ҫав ҫурӑк ҫӗр вылянипе пӗр пысӑкланать, пӗр пӗчӗкленет. Ача садӗнче юсав кирлӗ. Роза Малина ҫак ыйтупа ҫитнӗ те. Юсав тума проектпа смета хучӗсем хатӗрленӗ, ӑна ирттерме йышӑну та тунӑ. Ҫапла ҫак ӗҫе васкатас тесе 23-мӗш ҫула хӑварас мар тесе килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен 23-мӗш ҫулта паянхи тунӑ проектсен хакӗ кашни кунах ӳссе пырать. Вӗсем ӳссе пынӑ май пирӗн проекчӗн хакӗ ӳсет. Ӗҫне тума кайран пирӗн ӗҫлекен ҫынсене тупма йывӑр пулать. Мӗншӗн тесен Проект тунӑ вӑхӑтра 33 миллион пулнӑ пулсассӑн хакӗ паянхи куна вӑл ҫак проект хакӗ пирӗн 35 миллион та 680 тенкӗ 680 пин те 280 тенкӗпе танлашать. 23-мӗш ҫула юлсассӑн ҫакӑн хакӗ тата нумай ӳсет. Муркашсене те юсав ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Ялта халӑх пухӑнмалли вырӑна ҫӗнетмелле. Клуб тумалла тесе 2017-мӗш ҫулта проекта кӗртнӗ. Таврари пилӗк ял халӑхне пухма пултарӗ вӑл. Проектне тунӑ-ха эпир. Ик ҫул хушшинче пирӗн сельское поселение глави улшӑннӑ пирки, тепри килнӗ пирки экспертиза тухаймастпӑр. Эп ҫак староста пулнӑ пирки икӗ ҫул чупрӑм ӗнтӗ ҫав. Экспертиза тухаймастпӑр. Халь ӗнтӗ уже ҫитрӗ 2022 ҫулта, ҫавӑнпа ҫак пирӗн Алла Леонидовна пулӑштӑр тесе ҫак ыйтупа питӗ чунтан килтӗм ҫакӑнта. Пирӗн клуб патне пилӗк ял кӗрет. Риккакасси, Эхветкасси, Сӳлеменкасси, Калмыково. Халӑхӗ питӗ нумай. Пӗрле пулса ларма вырӑнӗ ҫуккӑ. Ҫавӑнпа ҫак ыйтӑва татасса шанатпӑр. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ялта пурӑнакансем пуҫаруллӑ пулнишӗн савӑннине, вӗсем ҫивӗч ыйтусем ҫӗкленине палӑртрӗ. Тӗрлӗ программа ӗҫлет. Вӗсемпе ял халӑхӗн ыйтӑвне татса пама тӑрӑшӑпӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Роза Деменцова, Бахтияр Велиев.